Bhí nGall ar ais a barcan Craobh Peile, ach ní a bhain ach tóg na fág nar a thugtar aigear Áth Cliath. Bhí count Craobh Peile d'arnacha. Gary Machdonacha agus Darragh Cnéide a Hamon Tráthruachta. Slanky cín sa tastal, údar a tastal beidir gon slua a bheith ranfáirteach sa glufa. Callahan, go maith I gunne an chábháin iirecht ar Buaicphointí ó Craobh Callahan átá sé sin glórhar. Go hálinn ó Craobh Callahan. Agus O'Donnell, Aois go leor, go líróid feici, Acabin seo. Langan. Nis tan spás cruthí aige dó hain, Michael Langan go hard, agus sin scór glótsa. The other faideach an Cliath ó Michael Langan. Cumach an scailsa agus Aois, Currachan Keenan sin agus tá seans Acabin seo le Malone, agus tá sé bátas in endach aige, ó sin sorchúil ó Shea Malone an dóra cúil riamh aige do nGall, agus tá na Connolly is Ceracín chun cín. Agus leanan na Áth Cliath leis gicamach go Buaicphointí, pláige sé henis fendrás ab go iad cailteáin a gicamach aon go dtí sam líanach nátóg mís feic ó níoreach só Shea Malone. Sin drochián, Paddy Small, bachorgamach scóran seo, Khan agus tá sé bátas in endach aige. Wow, bhí na seansa an agus tá sé fáte aige dhéire Craobh Callahan. Hiach náfáil méid sin darút aige míle bháide díadach riimi sin drothíireacht a scóracha. Drochicamach ó Mulwini, pas glóte aige Paddy Small go dtí Khan agus Khan chuid chun talúna agus chuid an na scór. Tá sé ag mógan agus inis an Lewis Street a lár ó Malone a fada for an cúil agus tá seans Acabin seo agus tá líróid bátas in endach. Cúláil in fáte ag nGall agus fáte ag Peadar mógan. Weil Sinead agra cicamach glóte tapig bhí mar frí leag seach an cíine agus bhí troblóide san na achchan Áth Cliath san mar riimi sin bhí leige sé go mógan cúpla nóma tuine chug sé fé Buaicphointí ní raidigis an nuair se cimeáil sé ísle agus bhí sé bhadróidis má dhéchtú a héamh le Cliath. Small. Here chud Lewis úsáid a gunne mór, tá Lewis ag mór freisin ach tá Small a dtíana go hána má sin anróthar ó Small agus tá sé go a hana trasna tá sé sin in aus. Agus an count nGallach níl suas a Áth Cliath go fóil. Anróthar ó Mógan. An céim na tóca ige. A cha bhaintáiste. Agus bhfuil Buaicphointí sa tíocht an seo go O'Donnell is táilm go bhfuil. Aois go leor láiseáil, McGarry, Machlin go dtí Pascal, tuair sé hain faoi go deas, an deas agus sin na himróirí tá ag iarra bheith mun seilibh. An aon scór fáte ag Áth Cliath ach an éidir níos le beagnach. Niet nu with the Cliath tan ceann sin, builsa go hard the bhfuil ag McGee agus tá scór fáte, Buaicphointí fáte ag Jason McGee. Agus beidir go bin éon ceannas cinúnaí ar fad mar bhí chamar dút imart stónse stála ag ceacht le cúgna sé nómata nuas íochtaí amach go mú. Caithe Small agus a thumrádaí scórna áil go lua. Pascal. So a sé faoi féide. Colin Pascal is seacha drocha sé dé, tá sé sin in aus. Sinead agra do Buaicphointí an de bhfuil agus sin feartha gimar go díal fad heile mar leis an láile seo Cliath thóg sé deagracht ar hain is dul gur bhís cosantóirí gon ngáilgrifte chun tú fé a bhd tar a dúg sé fé. Agus inis tá sé ag McGee an chosint go maith fós éon McGee agus tá sé ar an trasnáil an scór ó Jason McGee. Ó Callahan. Sin an spás amsí aige an tastána se agus tá seans Acabin seo agus tá líróid is just in endach sarchúil go Áth Cliath agus tá siad an isimi chun tusa a bhuíochas Paddy Small. Craobh Callahan anna fast tóiste go díal fad Paddy Small chu sé bhíon dalbh díoch mar gin Craobh Callahan sa céada chun talún braíisiil seanna haí bhí mar rá céá léomh script bhfuil Áth Cliath léomh script is cinnte bhfuil cúpla míle duna glucha sé díaganis a tá tosna ag creadún. Fada ó Comerford Cathú nGall an ceanseil Ghrúthdáil. Peadar ó Cuffy burna bhí an, tá sé ar a talla, tá sé na chuga, tá sé ag McGarry, tá sé ar a talla go fáil, tá kick sír ag nGall agus tá 3 seconds ag Buaicphointí. Bhfuil atá mucha cais. Tá líróid. Se an seanna fortanis túdum hna sé líorthóid.
Tá seanna bháiste, Michael Murphy se sa bhas a ciún, tá sé díanta míle bót a hanan saige. Somebody scored tá fáte ag Murphy. Trí chéad agus sa trícha dó pointe. Murphy agus tá an líro seolta har an trasán aige agus tá ón breise an agus tá na imróí a sóireach lena chéile i níana a nedóg dhéire. Chortaí dú be a há nachta. Frastan na parke. McMorrow. Gaiden iirecht féide agus tá sé sin go hamha. Well, sin score. Sin scór bráthe se takeéisteach an d'automát a Paddy Small agus gur cos léige gur báid a gáfint fachtige. Scully. Brúta siar agus a dulsa chance leis an bas sin agus tá butún ó Áth Cliath agus tá líra dunis ag lengan agus an passisteach agus seo Shanson Sean Malone agus tá sé Sabalta ag Comerford tá sé ag ríist an pass amach caithir siad scóráil agus tá líra seolta thar an trasán ag McHugh a bhí seans a chuú. Bhí seans agus cosint agus botún a dúis agus tucaigh botún in is leasa leagach nuas an chaidis dul gapach méidir gribh dunig ó Áth Cliath. Brian Howard. Tá 8-2, 8-3 met mór chuiristeach aige mar atá ag Pascal bachorga a scór agus tá. Well, bhí medíire chun na honnaí a bhla. Well, ní sé fáilm sin ach sin tá Áth Cliath arás sa glufa Craobh Peile agus baidir arás an seo Buaicphointí de seachtain na se thugan.